na veicocovi ena veivula. Vakatawaiwai vei Total Excellium nikua. Tiko na ka lavaki. Sa siro na yabaki ka sa vaka me sa draki tu ni caka oga kei na caka soqo. Ia ra dau ririkotaka na marama na solia vakasivia na nodra iyaya lasi ni loma ni vale me vakayagataki, de na mani kakavorovoro wale ga. Au via tukuna eke e dua na ka, marama tina, kevaka wale ga mo volia mai vei Rups na iyaya lasi ni kana, o na sega vakadua ni lomaleqataka na nomu solia. Baleta na iyaya lasi e vavaku ka kaukauwa vinaka vei Rups era bini tu kina ka sau vinaka tu. Volia na baulu kei na veleti. Lakova nikua na iyaya lasi vei Rups Big Bear. Big Bear, that's me. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Io, sa vinaka tale kina marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, me vaka ni sa voto vei keda e 27 na miniti me laki 5 na kaloko, sa yacovi tale tu mai na gauna ni noda Suru na Belo kei Total Fiji. Oqo nodaru dau veinanumi tu ga na sere, noda veinanumi tu ga na sere ena yakavi nikua. Vuqa vei keda suka tu na cakacaka, sema tu mai na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, semati iko sara vakadodonu ena Viti FM Facebook Live, mo rawa ni sarava mai kina nodaru veinanumi na sere ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Meli Necalevu mai Brisbane, Meli Necalevu, Ronu Nia, Litia, Evelyn kei Meli Junior. Dou sa bula vinaka na vuvale nei Meli Necalevu mai Brisbane ena yakavi vinaka edaidai. Tamai Makelesi, bula vinaka mai Veitogo. Toga tale qo, dou sa bula vinaka. Kacaraini Tabuanoka, bula vinaka. Manaini Naivoluoti, bula vinaka. Labalaba El Noni, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kalaveti Roko, vata na sere tarava qori vei iratou na gone ni Maitalobau ni Tasiri, vakabibi vei iratou na Sikoro Tudai family. E, bula vinaka marama Tavata Rosena Leba Volavola, Tamai Makelesi, dou bula vinaka. Vakarau tu qoka na suka, vakatale kina vei Eva, bula Sia Vasiti, Buto ni Takali. Dou bula vinaka, vakatale kina vakabula tiko na vei Sevu Radrodro, vei turaga Deus mai Santa Rosa, mai California, Noni Vuata, dou bula vinaka. Isa mai Gisborne, kalougata tiko na veiqaravi, vakatale kina vei Vuniduva Masibele kei Josi Waitaqa, dou bula vinaka. Vuniduva Masibele, Wini Lesi, dou bula vinaka na vakarorogo tu mai qori mai Nauru. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani vakaqaravi itavi ena veigauna cava ga ni semati kemuni tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Liti Buli Cokocoko, Man Sokosoko, bula vinaka Dreus mai Namosi, Sketch Roko, dou bula vinaka mai Doka na Isuva, Jim Bilo, bula vinaka, vakatale kina vei Steve Murphy, qo ga na itaukei ni wavu koula e San Francisco. E Steve Murphy, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ioane Tawake, ADT, dou bula vinaka na Vadromu Siga Fijiana, Nuku'alofa Toga ga qo ka weka Josaia Tokalau, Nita Lewa ni Toke, Adi Asenaca Temumu, dou sa bula vinaka, ni bula vinaka toka na veiwekani ni sema tiko mai na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, ena vuku ni suka tiko qori na cakacaka, suka tiko i vale, vakatale kina vei kemuni kece sara na gone vuli, ni sa yaco i vale, laki dua toka na bilo ni ti, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Na italanoa ni sere ni Taubale, mai vei ratou na Kabuciri, Dela ni Wai. Keirau na kitolo, me keirau laki sarava. Taubale levu ko Natewa. Kena veikoro ni vanua ko Sagani. Tikina o Vaturova, koro o Lau kei Navatu. Keirau sa taubale mai. Rau cavutu mai Namuka, Macuata, dua ko Jo, Waqavuka ni Dro. Isa Master Fom, rau dau kila vata. Rau vakawati, beka se drau dawai, rau tukuna mada mai. Taubale, taubale, taubale. Taubale, taubale, taubale. Vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena vuku ni live ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka na sema tiko mai qoka e Greymouth, Australia. Bula vinaka vei Rako WT, Emily Viara, dou bula vinaka mai, Emily Vira. Dou bula vinaka mai UK. Vinaka vakalevu sara kei na sema tiko na biau levu ni Viti FM ena veigauna kece sara. Kacaraini Tabuanoka, sobe, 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 sobe. John A, Vuati mai Wai, Pago. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Joe Sakuru Dan, dou bula vinaka mai Perth, Australia. Tila Lolo, bula vinaka vei Mereoni Waqa. Nina Mokali, dou bula vinaka vua Voni Qai Kula Tiko, bula vinaka Tamai Ateca Maluka, Bula vinaka mai Draubulu, Maria Tinai Tukai. Dou sa bula vinaka Raiwai Lebe Simeone, bula vinaka Sem. Lomainasau, dou bula vinaka mai Lomainasau, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM me itokani vakaqaravi tavi ena veigauna kece sara. E bula vinaka tale ga vei Ernayadra vei Tilalolo, Wini Lesi, bula vinaka vei Laisa Ratunaisa, nanumi Ratu Ioane, Ratu Ioane Ratunaisa mai Navalaba, Gabriel Waqa Iguma. E vei kemuni kece sara veiwekani rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena yakavi nikua. Mai Drara ni Waqavuka i Nadi, dou bula vinaka Tawake, vakatale kina vei Jajobi, isa, bula vinaka vei Titi, vakatale kina vei Manasa Dibeci, turaga tau, bula vinaka. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena vuku na daru live ena yakavi nikua. Me rawa ni daru na vakavinavinaka tiko ga vei Total Fiji ena vuku ni nona veitokoni tiko ena nodaru Suru na Belo ena veiyakavi kece sara ni vakadromusiga. E saumi tu ga na yau oqo ka na yau na daru veinanumi tu ena sere. Ni share-taka, like-taka mai na noda live ena yakavi bogi, yakavi vinaka ni dai vosota. Tilalolo, isa, marama tau, bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatale kina vei Mia Tagici, Sofia Loloma, dou bula vinaka mai Monterey, California. Isa, sa, sa, dou bula vinaka tale mai Australia. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia tomani vakuri na daru, noda Suru na Belo ena yakavi nikua. Na vakabula tale vei Tua Bulasia, Tevita Daunu. Vakatale kina vei Ben Ema Lauvili mai New South Wales, Nada Mavuki na vanua, dou bula vinaka. Vakatale kina vei Luse Wilson mai Savusavu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Usetulagi, mai Sitabua na Vitalai, Bulasia, Bulasia. Vakatale kina vei Nai Vaurerega Pei, dou bula vinaka matau, vakatale kina vei Jale tiko mai, tiko i Lepanoni, bula vinaka mai Vusuya Koro, o Nemani kei tamai Manu, dou sa bula vinaka, Solomoni Tuksa, Cola Oka Dreusa, Mosese Ravakula, dou bula vinaka na ilawalawa mai na Gold Hole Labasa. Vinaka vakalevu sara na kena vakatetei tiko na ika kana vinaka mai Gold Hole Labasa ena yakavi nikua. Ini Reveilagi, dou bula vinaka, Cika i Toga Kasa, bula vinaka ena James Cook Hotel e Suva, rau soti tiko ka ra Job, rau vo tiko na Usori, dou bula vinaka. Timoci Tamaiqelo, dou bula vinaka. Elisapeci, vakatale kina vei Miriama, Elno Tuberi, dou bula vinaka mai New Grills Restaurant. Vakatale kina vei Di mai Re, Sereana Voce i Toga, Bavesi, kei Taigalo, Bulasia. Pita Nabuto, dou bula vinaka mai na Matakula, Nene Drogica, Nene Drogica, Neta Janet Nasilivata, bula vinaka. Kelera Tabunawasa, bula vinaka. Kei Nina Mokali, Tinai Diula, dou bula vinaka mai na Coral Coast, vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM. Rusila Mila, e Muaqa, bula vinaka. Vakatale kina vei Joe Qalotaki, Grace Karolima, dou bula vinaka mai na Philippines. Leba Kolinisau, vanua vinaka tiko yani, vakatale kina vei Kaciga Ana, Funaki Waqa ni Vere, bula vinaka, veiqaravi tiko ka Tovata e Tovata. Sa dina, kalougata na vakadromusiga, Semi Nate, Ives Ralulu, Loma tiko i New Zealand, dou bula vinaka, na veiwekani dou sema tiko mai qo ka Radini Vakatawa mai Lamiti. Atila Akula Soro, dou bula vinaka vei Leisi o Iva, e Tila e Field 40. Lemeki e Qoroya, dou bula vinaka mai Lomati Kadavu, Ser Verebasaga, bula vinaka mai Nauluvatu na Kelolo, totoka na sere, Keresi, Kulivou Vatuwaqa, dou bula vinaka, na ilolo nei Emily Rose, Maria Tinai Tukai, KJ Ravouvou. Dou bula vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai Macuata. Ena yasana vakaturaga o Macuata, ni bula vinaka. Vei kemudou mai na Yatu Kuka, dou bula vinaka. J Bosca. Ia, toka vata ni sere vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi ni vakadromu siga edaidai, Suru na Belo kei Total Fiji, vei kemuni kece sara na veiwekani ni vakatolili, kevaka dua na vanua o gadreva mo na laki vakatawaiwai kina, siko ena tabana ni veiqaravi ni tawaiwai ni Total Fiji me ra na laki vakatawana kina na nomu waiwai ni lori. Talofa lava, Subway, Exodus Easy, bula vinaka. Au na vakabula mada tiko vei iratou ni lawalawa, o ratou lawalawa ni Exodus Easy, o ratou qo ka na dau, o ratou na va intelligent tu ena golegole ni vakasuka qele vei turaga tau Mike vei Tua. Ia, ratou laki wele tu na intelligent, e sa toso na golegole o ira na vinaka cake mai vei iratou na intelligence. Oi lei, e vinaka vakalevu sara ra sema tiko mai, Exodus Easy. Isa, Di Maire, bula vinaka, vakatale kina vei Ilikimi Batibasaga, Max Tuivaga, dau bula vinaka. Ei, Daniel Edua Mo, bula vinaka tacina, Wati Manai ni Ratu Saki, dau bula vinaka. Vei kemuni kece sara sema tiko mai, vosoti ni sega ni cavuta cake tiko na yaca, ena vuku ni kena sa totolo tiko ga mai. Ei, Rachel Kings Friend, dau bula vinaka mai California, kei Arieta. Ia. Isa, vinaka vakalevu sara Walesi Daku Roko. Lusiana Ranoinoi, taciqu. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tu mai, sa vanua vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi mai Niusiladi. Luisa Api Vasuta, bula vinaka mai Saro Lautoka. Vakatale kina vei keitou na timi ni Firka, Voroleqiti qoka ena Business House, vei turaga President, turaga Manidia, kei Kavetani, dou sa bula vinaka. Bula vinaka vei Eta Taulele, bula vinaka Ana Turaganivalu, dou bula vinaka mai na Value City, mai Savusavu, isa vei keitou na staff Sero, Miri, Oneta, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, vaka me tekivu vakilai tu na osooso ni gaunisala ena vuku ni veitosoyaki, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki tu na Viti FM itokani. Bula vinaka vei Matali Taravula, Teresia Masibalavu, Ilaitia Vunimota Renibogi. E bula vinaka vei kemudou mai Port Vila, Vanuatu, kei Vabogi. So, Sam John, bula vinaka mai, isa, Women Apartment. Vei Nena na Kuru ni Lagi, bula vinaka vakatale kina vei Ana Waqatabu, Naisau Sera, Sepa K, dou bula vinaka Grace Balewai, vakarorogo tu yani qo, Ocoma Qamemu, dou bula vinaka. Alumita Roko Tuiloma, vakatale kina vei Ibali Suva Vunidakua, Nina Mokali, kei Josh Qalotaki mai Lausa Tavua, dou sa bula vinaka. Masi Tabua, Navi Talai, Lomalevu mai Papiloni, isa, vanua i Setu Atu. Ena vu ni qaravi itavi mai Papiloni, vakatale kina vei David Wipi, bula vinaka, Kelly Ravula, dou bula vinaka, vakatale kina vei Tasa, dou bula vinaka mai Lami, kei Wex Tudrau, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM, malo bula Tovata, Suliana Rasari, ni sa bula vinaka, Elina Rakadavaki, dou bula vinaka mai Lautoka, Ia vakatale kina vei Tupou Filimaina Baba. Vinaka vakalevu sara kina digitaki tiko na Viti FM itokani ena itavi cava ga ni qarava toka qori ena yakavi vinaka edaidai. Must Go Engineering Delainavesi. Dou bula vinaka vei Ilikimi Batibasaga kei ratou na nomuni ilawalawa Lewa Bulasia. Vakatale kina vei Vahuni Natewa Goneva. Bula vinaka mai Nabavatu, ka vakatale kina vei Mareta Kaloudau mai Sacramento, Kenny and D Sucuvou, dou bula vinaka. Serena Liku, na City Kamikamica ni Suka, dou bula vinaka. Francis Ratuvou, dou bula vinaka na Mission BC, Tuks Delai, Mili Masirewa, Maili Masirewa, Ini Bole, dou bula vinaka mai Stockton, California. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Turaga kei na marama, i ke tale ga sa na mai cava kina daru